Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq, yalvbán nø angwà na 27 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we gvray mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq èyv̀ngnøng dvshv́ngshì pè ang dang èshì nò nìnø ang dòngnøt mvcø̀n nø màmvdóng í we døngman vsvng í nø ang kv́mnøt taqkèní mv̀ng cúnshì lún lú ngòe wa dvkv́me. Habaku 1 tut 2 ciq kèní 3 ciq, 2 tut 2 ciq kèní 4 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà níciq, 2 Timoti 1 tut 6 ciq kèní 8 ciq, 13 ciq kèní 14 ciq vdùng taq Poloí nø Timoti kaq svng shø̀n we mòngkà taq nà mvdv̀mø wurhapshì ra dvgvp gvrayí nà kaq svng zi we jejú gømpaq nø ngà dvpvt vché vzut dø dèzǿngā bǿngà. Gvray Gvsvngí zi we jejú gømpaq nø svre sháò we nøt màvl, nònggùng kùngà vl we nøt, shóngshì sháò we nøt, angde góng svng øpkv́ng lún we nøt mvcø̀n laq yà rì íe wa shvdǿme. Mòngkà shø̀mciq, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 5 ciq kèní 10 ciq vdùng taq Vkàngpè Yesuí dvzv́rrì kaq svng kv́m we nøt nvng gvray kaq noqngø̀m dang yaq vní lòng nø gvzà ni vchaknge wa shvngøt dvtúe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq, nøngmaqò kv́mnøt svng shèluqa daqshà wa kà vgō zø̀m nø dvshat mvyǿ we taq dvzv́rrì nø angmaqò kv́mnøt kùngà shvluqalv́m rvt Vkàngpè Yesu kaq røtnímshìe. Wekvt Vkàngpè Yesuí angmaq svng vtánshì we taq namaq taqø mvngā kashí tiqchv̀ng dv́ngte kv́mnøt èv̀lnøng nìnø bvling yø̀ shǿngtø̀ng yagùng svng namaqí yayv́ng kèní rø nvng tvp wa èpórshì nø nvmukdvra taq èyov̄m èv̀lnøng nìgø ang nø jø̀ngjǿng ni namaq kà svng tá lú ngòe a lòe. Kv́mnøt taqø cun mvdv́ngshì we gvray svngò jór kùngà vzv̀m v̄le wa lòng svng shvdǿme. Vpǿì we nv̀mchvng maq, dvzømshú tiq gǿò kà shvbóng taqkèní gø akvt dø shvdǿme. Koná tvmù wàòe, mø̀íni vyv̀ng dv̀ngchèrì svng ri mò we dvzømshú bv̀nlì kèní chø̀m kaq lora dvgvp dvtut ang svng chø̀m angkàng pèí v́mlv́m shø̀rkung dvgǿ dvzá ròe. Chø̀m angkàng pè kaq v́mlv́m dvgǿaòe. Welòng dá ngí vrá bv̀nlì wá dvzømshú pèí nø v́mmaq lúnshì bǿì wa vtánshì nø shø̀n bǿà. We dvzømshú pèí nø chø̀m angkàng pèí dvtú we kà shvngbe svng cv́n dvgø mò lòng nø ang nø kv́mv́m vrv̄m lòng svng dvta nò lòng íe. Angí wá vdu we bv̀nlì shvngbe svng wàò lòng nø ang nø kv́mv́m vrv̄m we bv̀nlì svng vpǿò lòng svng dvta nò lòng gø íe. Vrá nø angí rí vdu lòng svng cv́n dvgø mò lòng gø íe. Wervt we dvzømshú pè svng angò angkàng pèí shvgùn shvri ngò ni ma, yalòng kà shvbóng taqkèní lv̀ngdø̀m lvpshì nø shǿn mvyǿ we nø shvla we kv́mv́m vrv̄m we dvzømshú wa we taq angò bv̀nlì døngjá lòng svng shvlá wacè wàò lòng svng shǿn mvyǿ we íe. Vrá nø kv́mme wa we kv́mnøt nø pà í ma, tiq taq yalòng kv́mnøt ang lvjø̄m svng pǿ nò we mvme v̄le. Angwà daman vsvng tiq gǿ chím kù kèní nø cíngrà lún dø èshø̀n lú ngò dvgvp kv́mnøt nø gvray svngí dvpǿ màdá zi we jejú gø̀mpaq tiq lòng íe. Epesu 2 tut 8 ciq. Vní taq Vkàngpè Yesuò mòngkà taq vbá dø tiqdvchá èshø̀n lú ngò kvt Vkàngpè ang bø̀ng vdùng taq dvgøqshàì nø daq vtu mvdóng dv̀ngwa ká mì lòng íe. Angò jór dvgùng pòngbàng kùngà vzv̀m pv̀n vrv̀m shvngbe nvng angò mvkuk dvdí shóngnøt taq zømshì nø ká mì lùng vlǿmshàì lùng gø íe. Angí shèngøt dètúì we dvkv́mkàrì taqø vlǿmshàì nø ká mì lùng gø íe. Nøngmaq taqkèní shvngbe cíngrv̀l dvtøp lún we mvvl nìgø kv́mnøtní vtō nø shànshér pvlàcèí shøl we vdùng taq cv́n dvgø mì lùng íe. Vrá nø mvngà kashí dv́ngte Vkàngpè Yesuò mòngkà taq kv́mnøt mvngà kashí tiqchv̀ng dv́ngte èvlnøng nìnø shvbǿn lún we kùngà vzv̀m nònggùn vl lòng svng shø̀ nòe. Angshíò kùngà vzv̀m nø hangcv̀me tee wa we taq mvdø̀ng mø̀í, luqlùng taq gø mvdø̀ng mø̀í, shvbǿna lún we kùngà vzv̀m svng shǿm mvyǿ dang íe. Vkàngpè Yesuí shvdǿm we taq kv́mnøt nø hangcv̀m we ínìgø dàlv́m bv̀nlì rì svng shvbǿna høq kùngà vzv̀m zie wa lòng íe. Dvzv́r dvzømshúrì nø vdè góng vdèni dvdvmshì shá raqe wa kà gø íe. Angmaq nø Gvray Gvsvngò dvzømshú cèrì íe. Gvray Gvsvngí nø angmaq taqkèní kv́mnøt mvngà kashí tiqchv̀ngcè dv́ngte ínìgø dàlv́m bv̀nlì rì svng shvbø̀ nòe. Yadang rvt shvgùn shvtà dangrì mvvllv́m mvwàlv́m lùng svng shø̀ne shvdǿme. Nøngmaq ká mì we kv́mnøt nøt nvng bv̀nlì wa lúngì dvgvp noqngø̀m nø tvleshàì lòng nø angyá dvtv̀ng vmyvt svng nøngmaqí lá lúnlv́m v̄le wa kà íe. Èyv̀ngnøng dvshv́ngshì pè ang dang èshø̀ nò nìnø ang dòngnøt mvcø̀n nø màmvdóng í we døngman vsvng í nø ang kv́mnøt taqkèní mv̀ng cúnshì lún lú ngòe wa dvkv́me. Habaku 2 tut 2 ciq kèní 4 ciq. Nøngmaq kaq svng kv́mnøt shèluqashà wa dvzv́rrì Vkàngpè Yesu kaq røtnímshìe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 5 ciq. Vpǿì we vnvm chvngmaq Vpè Gvray svng í zì we jejú gømpaq kv́mnøt svng kàshvtutshúrì taqkèní Vkàngpè Yesuò dvzv́rrì taqkèní kv́mnøt shvluqalv́m rvt kv́mnøtní røtnímshì yà ngì padø nøngmaq taqkèní gø rvtø̀ vrv̀m Gvray Gvsvngò døngman we kv́mnøt tvrà taq mvdúng dv̀ngwa dí lúnlv́m, shvzøngshì lúnlv́m, pvlàcè kv́mnøt kùngwà lushì lúnlv́m kv́mnøtní røtnímshì laq lú nì, tvleshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí Gvray Gvsvng yv́ng kèní, Vkàngpè Kristu yv́ng kèní kv́mnøt mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà. rá dø vsvng kàkvng dv́ngte shóngshì we gønshaq zíshì muqlàng shóngnøng, muqlàng shóngnøng, muqlàng shóngnøng. Nø svra mungmiq yoí dvshvngò we svra bínò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Mònggv̀n dø̀ng rvcv́ng cèrìò nøt vlǿmrà svng rà vchaknge wa we svra bín koqkvm pè Francis ò døm we mòngkà. Svra bín koqkvm pè Francis taqkèní wajø shvla we nvng wise màshvla we tvrà wa we dang kèní shvngøt dvtú we taq hope wa we nøt vlǿmrà dang svng gø shvngøt dvtú nø nònggùn zi we íe. Svra bín koqkvm pè Francis taqkèní theological wajø wa we dang vshø̀m dang vl we nvng faith, hope, love taqkèní døm we taq nøt yòlv́m tvrà sadness wa we tvrà svng wa dí vdu we dang svng gø tvnùng we íe. Nøngmaqò lvpat tvrà angshvr pv́ngshì we taqkèní lvpat be we angni høqshaq lvpat tvrà yv̀nggùng nø vjú vl dø cúnshì mvlú nì we í nìnø nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø kadø í we rvt lvpat cúnshàì we tvrà svng vrá dvtøpshìlv́m shvdǿm we gø íe. Svra bín koqkvm pè Benedict 16 vbat taq gø nøt vlǿmrà mv̀nggá màvl dø lvpat cúnshì we vsvng rì nø dvgá dø shvla we tvrà rì svng gø gvyaqshì dvzv́r we mvtaq vdèò lvpat tvrà svng gø vba dvtv̀l døni dvzøshì we íe wa nø dvtú rà we kà gø vl we íe. Nøngmaqò lvpat tvrà rì svng shvla we tvrà kèní shvnvp dvgǿshàì we nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ taqø wedøni shvla we angshí angwvt rì svng vtoshì lún we lvpat tvrà rì ni í longe. Wervtnø hope wa we nøt vlǿmrà gv́lshì we nø theological wajø tiq lòng ni í nø Gvray yv́ng kèní tuq ra we jejú gø̀mpaq í we dang svng døm we íe. Saint Paul shø̀n yà ngì we kà taq la Yesu Kristu shì yv́ng kèní mvzun yv̀ng we í nìnø nøngmaqò kv́mnøt tvrà nø vwa dø lvjøm mvvl we í yv̀m we nvng nøngmaq shvngbe nø mvrà dǿng taq wani vl vdu long we svng gø shvdøm rà we íe. Svra bín koqkvm pè taqkèní Gvrayò dvsházā shóngnøt zi we tvrà nø nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n taq téwa vshøp we dang vrá nø vlíá mì we rvtø̀ rì taq màshvla we mvrà vlíshì we tvrà svng gvm nø tǿnshì shalv́m dang shvdǿm we íe. Svra bín koqkvm pè taqkèní nøngmaq kaq svng nøngmaq shvnvng gurgur taq nøt dvt nøt vtvng we nvng lvpat tvrà svng vcǿm zíshì we vsvng rì kadvngshì vl we ínìgø nøt dvzaqshì we taqkèní rvnaq we yaqdø̀ng rvtø̀ rì svng vlē lú nò we dang shvdǿm we íe. Svra bín koqkvm pè taqkèní rvcv́ng cèrì kaq svng vdèò shvrúng nøt lvpat tvnù mv̀nggá nøt vlǿmrà jejú rì svng Gvray yv́ng kèní røtshàì nø døngman we nøt mvcø̀n rì taqkèní cúnshìlv́m shvdǿm we íe. Zv̀n dvtut kadvgvp gø bǿnsháshì we tvrà rì taq Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø vl we tvrà rì svng cíngsháì nø shì lòng nø nøngmaq kaq svng dv́ng lún we mø̀í lòng svng dvtu nø shvdǿm we íe. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè nàò chvrkung vdòng rvm dø køkshøng nø tø̄ ra we nø tvlvm bvn chvri e svra jejú rì oqà. Nølv́m nø nø nà nvng vzømlv́m èshvla. Dvrøn dòng dì vdòng gø nà søng nìgwìn mòngkà í tvrà dètòng ngà. Vtvlv́m dv́nshø̀ng kè shø̀ng vdv̀ngà ngà kàngpè. Vkvt rá tiqkvt shànshér kàrurì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dvni taq nø dvzv́rrì lega buk taq ba we dvzv́rrì mvshv́r kàru svng dvshvng mvyønge. Dvzv́rrì bv̀nlì mvshv́r kàru Teopiluá Yesuí rvhishaq í we dvzv́rrì svng shànshér pvlacè taqkèní dvkv́mkà zí bǿà dv́ngí ang svng vbun bǿà ni høq ang í wàò nø shvngøt pvngò we mvshv́rrì shvngbe nø kàru nv̀mlvp buk taq ngàí vrū bǿngà. Yesu dvshàá mì mèpvng ang nø cúnshì ding we zv́ngkwe mvme pv̀n kèní dvzv́rrì svng dvtv́nshìe. Angmaq svng gvray móngdàn dvng shø̀nò sórí 40 ni høq dvtv́n mv̄nshìe. Tiqkvt nø angmaq v́mpà v̄m nø dvkǿmshì dvgvp Yesuí angmaq svng Yerusalem kèní mvbunglv́m rvt dvkv́mò nø Vpèí zílv́m dv́nò we ngà yv́ng kèní namaqí ètá vtshà lùng cv̄n èmøt dánøng kadø íe wani. Yohaní nø tì taq tìløp løpmaòe. Iwe kadv́ng ni màlé dvgvp namaq svng nø shànshér pvlacè taq mv̀ng èløp dánønge a lòe. Wekvt angmaq dvkǿmshì ráì kvt angmaqí ang svng røtnò nø Vkàngpèá, móngdàn nø nàí Israel kaq vrá dvzøngalv́m nø yadvgvp ni íe ma a lòe. Wekvt angí angmaq svng yadø a lòe. Vpèí angvmí vkv́ng kèní gvn yv̀ngà we rvtø̀ angni svng nø namaqí shálv́m mø̀í. Inìgø shànshér pvlacè namaq mvdv̀m tuq daq kvt namaqí nø jórnònggùn èlún dánønge. Wekvt namaq nø Yerusalem taq gø, Yuda mung shvngbe taq gø, Samaria mung taq gø, rvgaq vtvng yv́ng høq ínìgø ngà shvkse èí lúngnønge a lòe. Dvzv́rrì lega 1 tut 1 ciq kèní 8 ciq høq. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.